hún að á svæðið. 150 manns voru í viðbragðsstöðu vegna lendingarinnar. Fanney Sif Gísladóttir er einn þeirra farþega sem var í vélinni en hún var á ferðalagi með fjölskyldu sinni. Þegar við erum farið í loftið, þá sér hún að það flýgur dekk undan vélinni. Og hún segir við pabba sem pabbi, það fór eitt dekk undan vélinni. Og pabbi er alveg, nei það getur ekki verið, jú pabbi á það að gera. Og hann alveg, nei, nei. Svo þegar flugstjórn tekið nokkuð við sem að snúa við, eða þið búið að snúa við, þá segir hún, ég það út af dekkinu sem að datt undan vélinni. Vélin lenti síðan heilu og höldnu 17 mínútur yfir 9. Farþegum var boðin áfalla hjálp sem og aðstandendum sem margir hverjir voru komnir á flugvöllin. Fanney sér hins vegar alla farþega hafa haldið rósinu um borð. Það vissi enginn um borð að það væri svo mikið viðbúnað. Þá sannilega hefur fólk verið miklu stressaðara held ég. Heldur fólk hafi verið svona rólegt af því það vissi ekki hvað væri búið að gera mikið úr þessu en það eru. Önnur vél Icelandair mun flytja farþegana til Orlando síðar í kvöld. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu ætluðu allir farþegana að nýta sér það boð. Já, það vel flestir. Okkar maður Ægir Reisnesson er á Keflavíkurflugvelli. Ægir, þú hefur heyrt í sömu farþegunum og þeim sem hafa verið að sinna þeim. Hvernig er ástandið á mönnum? Hvað hafa sem menn sagt þér? Já, við náðum nú reyndar bara að tala í að einum farþega því okkur er sagt að allir hafi ákveðið að halda förinni áfram til Orlando. Nema þessi eini farþegi og flugvélin víst að fara í lofti í þessum töluðu orðum en menn voru auðvitað áhyggjufullir og hér var fjölmennt teymi áfalla hjálparmanna, björgunarsveitarmanna og lögreglu sem tók á móti farþegunum þegar þeir komu í flugstöðina og sömuleiðis var sami hópur eða sama fólk að sinna ættingjum og vinum sem voru komnir hér í tugum saman í flugstöðina til þess að fylgjast með og taka á móti sínu fólki. En eins og ég sagði þá náðu við talið af einum farþega því að okkur skilst að ja, allir nema þessi eini farþegi sem að við töluðum við hafi farið áfram til Orlando. Hvernig var þér við? Bara allt í lagi, ekkert sem maður geti gert, sko, maður bara bíða slagur og góð þjónusta og manni leið bara vel. Hvað varstu að hugsa? Ég var bara að horfa bíómyndina mína, ég var bara að hugsa það, sko. En hvernig var starfsfólki? Mjög gott, mjög almennilegt og svo þegar maður kom niður þá bara tókuðu á móti manni og það var bara mjög vel að þessu staði, sko. Þú bauðst fólki að halda förinni áfram til Orlando, hversu stór hluti á hópnum þáði það, veistu það? Það var stór hluti á hópnum, það var ekki margir sem sitt eftir. Hvernig leið vinum og ættingjum sem voru að bíða eftir við að sína fólki? Það var auðvitað misjafnt og það var, fólk sá í fréttunum bara mikið í gangi og þannig að það var mikið panik hvernig heima fyrir utan flugstöðina eins og hún sá hann fullt af bílumöndum og allt og það stoppaði mér svo og við áttum með erfitt að komast á staðinn þegar það var svo mikið traffík á Reykjanesbrautinni þannig að þetta þarf að þarf aðeins að fólk er aðeins að passa sig í þessu þannig að það er þegar björgunaraðilar eru að koma á staðinn þá er erfitt að koma á staðinn þetta er gerir eitthvað að taka á. Já, við tókum á móti náttúrulega hérna farþegunum og það var ekki að sjá hana en að farþegar voru bara afslappaðir og ánægðir að vera komnir bara inn í byggingu og síðan eru þau farað hérna inn í Sagalons og þar er tekið móti með áfallateymi og fulltrúa frá flugleiðinu þar sem við farið bara yfir stöðuna og vera með þetta svona hvort að fólk þar meira aðstoð. Síðan er því bara sem þetta búið upp áfram til flug og mér skilist það sem flugum orðum 11 í kvöld og þeir fara náttúrulega áfram sem að óska eftir en hinn sem að treysta sér ekki verið eftir ég veit nú ekki hvað það vera margir. Var fólk skelkað? Vistu, það var alveg ótrútt að sjá hvað fólk var svona afslappa. Ég held að það hefur reynt svolítið áhöfnina að upplýsa fólk hvað verum að gerast, hvað verum að vera og slíkt. Þannig að fólk og það voru börnafna og þau áttu þessi ekki á að þau voru konu aftur í Íslands. Þannig að ég held að fólk hefur bara verið mjög afslappað. Sýndist þeir börnin verið hrædd? Nei, þau voru bara eins og þau voru frekar svona áttavill og akkur eru konu hingað aftur sko og voru þeirlega bara brosandi. Þannig að ég gat ekki séð að það hefur verið, þau voru ekki skelkuð að sjá. Hversu umfangsmikil voru aðgerðnar núna í kvöld? Já, þetta er bara hæðstastík sem er utan raunverulega ef að slysi gerist og ég hef aldrei lent í því að mæta hérna uppbyttir í svona viðbúna sem var hér í kvöld. Hann var ansi mikill og þegar við horfum að vinna að lenda það stóðu björgunarlegu við klöppuðum við vorum bara aðaf okkur létti sem var manna verið í lagi á brautinni. Nú okkur skilst að áhöfn vélarinnar í dag hafa verið óvenju vel
skipuð fleiri en einn flugstjóri um borð en verkræðisreglur Æslandir banna hins vegar að áhöfnin tali við fjölmiðla kjósum yfir höfuð að gera svo fyrir að loknu lokinni skýrslugjöf hjá yfirmönnum. En það reyndar fleirum að vera og fleiri björgunarsveitir á ferðinni því dragnótarbátur með 10 manna áhöfn varð vélarvana úti fyrir Skarðsfjöru á 10. tímanum í kvöld og voru björgunarsveitir kallaðar út 9:30 leytið. Talið að báturinn hafi fengið eitthvað í skrúna. Áhöfnin hefur kastað út akkerum og helst skipið nokkurn veginn kyrrt. Vindur hefur verið hagstæður en á 11. tímanum fór vindurinn reyndar að snúast og nú kominn álandsvindur. Björgunarsveitir og björgunarskip slysavarnafélagsins Landsbjargar á Höfn, Kirkjubæjarklaustri í Meðalandi og Vík hafa verið kallaðar út. Björgunarskip frá Höfn og Vestmannaeyjum eru væntanlega skipinu á milli 2 og 3 í nótt. Togari í grennd og hann á leið að skipinu og væntanlegur nú á öðrum tímanum í nótt. Ef þörf verður talin á verður reynt að koma taug á milli skipunatækja áður en björgunarskipin koma. Minnst kosti 20 björgunarsveitarmenn eru í fjörunni þegar Landhelgisgæslunnar komin austur og lent í fjörunni og til taks ef á þarf að halda. Björgunarskip og bátar munu fara að skipinu og freista þess að setja taug í það og björgunarsveitarmenn munu fara í fjörur og vera tilbúnir þar ef á þarf að halda. Landhelgisgæslan tekur eins og fyrr sagði þátt í þessum aðgerðum. Þá ætlum við að segja þessum aukafréttatíma lokið. Það styttist reyndar í næsta fréttatíma sem verður að vísu bara í útvarpinu og það á miðnætti. Nýjustu fréttir svo aðgengilegar á rúv.is.